Baik, kita mulakan Suratul Ankabut. Suratul Ankabut surah yang ke-29 dan ayatnya ada 69. Ankabut sebenarnya labah-labah, yang mana dalam surah ini ada disebut satu ayat saja berkaitan labah-labah. Jadi dijadikanlah sebagai satu tajuk Suratul Ankabut. Sebenarnya bukan cerita laba-laba, tapi cerita sarang laba-laba. Baik, kita teruskan daripada awal. Bismillah, dengan nama Allah Ar-Rahman, yang Maha Pemurah. Ar-Rahim, lagi Maha Penyayang. Alif Lam Mim, Allah lebih mengetahui maksudnya. Ahasiba, adakah telah menyangka ia? Adakah telah menyangka ia? Macam hasibah ni kita jumpa fi'il madi daripada sulasi mujarrad 3 huruf. Jadi awal dia memang bari bawah timbangan fa'ilah. Sebab itu tak boleh baca hasabah, hasibah. Sebab fi'il yang 3 huruf ni tengah dia tu ada baris atas, ada baris bawah, ada baris depan. Jadi tak semua 3 huruf tu semuanya bantai baris atas saja. Tak. Contoh macam ni, hasibah. Jadi tak ada bacaan hasabah, tu hasibah. Itu 3 huruf. Tapi kalau dah 4 huruf, dia seragam. Ni yang tak seragam ni 3 huruf. Ada tengahnya, fi'il madinya baris atas, ada baris bawah, ada baris depan. Contohnya kita sebut hasuna. Hasuna tentu dia baris depan, hasuna. Tengahnya baris depan, hasuna. Sini hasibah. Ada setengahnya lagi baris atas, doroba, fa'ala. Itu baris atas tengah dia. Fa'ala, doroba. Itu berkaitan dengan 3 huruf. Jadi 3 huruf ni tak seragam macam mana 4 huruf atau 5 huruf. Okey, kita teruskan lagi. Hasibah telah menyangka ia an-nasu oleh manusia. Bahawa yutraku, mereka dibiarkan. Bahawa yakulu, mereka berkata. Amanna, telah beriman kami. Wahum, walhal mereka. La, tidak. Yuftanun, mereka diuji. Cuba perhatikan dia punya fi'il mudhari' yang ada kat sini. Contohnya yutraku, tak ada nun. Yakulu, tak ada nun. Akhirnya tak ada nun. Tapi tengok akhir pada yuftanun ada nun. Itu bezanya. Yang atas ni sebab ada huruf nasab, an tu. An yutraku, asalnya yutrakuna. An yakulu, asalnya yakuluna, sebab ada huruf nasab tu, an tu. Yang akhir dia tidak ada huruf nasab. Sebab itu dia bunyinya yuftanuna, ada nun. Tu mudhari' yang ada nun ni dia boleh hilang kalau ada datang huruf nasab contohnya. Baik, sama lagi, walaqad, dan demi sesungguhnya. Dan demi sesungguhnya.
Fatanna, telah kami uji. Allazina, akan orang-orang yang min, daripada qablihim, sebelum mereka. Falaya'lamanna, maka sungguh ia mesti mengetahui. Maka sungguh ia mesti mengetahui. Allahu, oleh Allah. Allazina, akan orang-orang yang sodaku, telah benar mereka. Walaya'lamanna, dan sungguh ia mesti mengetahui. Al-kazibin, orang-orang yang berdusta. Ayat yang keempat. Am, atau apakah. Hasiba, telah menyangka ia. Allazina, oleh orang-orang yang ya'lamuna, mereka ya'maluna, mereka mengerjakan. As-sayiat, akan beberapa kejahatan. An, bahawa. Yasbikuna, mereka luput dari kami. Saya ulang, an, bahawa. Yasbikuna, mereka luput dari kami. Sa'a, amat buruklah. Ma, apa yang. Yahkumun, mereka hukumkan. Mereka hukumkan. Baik, simak semula ya. Suratul Ankabut. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allah lebih mengetahui maksudnya. Ahasiban nasu an yusraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Adakah telah menyangka ia oleh manusia bahawa mereka dibiarkan, bahawa mereka berkata telah beriman kami. Wahum, dan mereka, atau walhal mereka, la yuftanun, tidak mereka diuji. Jadi ayat ini dia memberi peringatan kepada kita bahawa jangan menyangka bahawa setelah kita mengatakan kita beriman, kita dibiarkan begitu saja tanpa ada ujian. Jadi bila kita baca ayat ini, maka fahamlah bahawa setelah kita mengatakan iman kepada Allah, pasti ada ujian-ujian buat kita. Jadi ujian itu sama ada ujian itu ringan ataupun berat. Pasti ada ujian. Jangan sampai ujian itu menanggalkan iman kita. Itu nak jaga. Sebab ujian itu terkadang juga boleh menanggalkan iman kita. Kita sanggup jadi orang yang murtad.
kita sanggup jadi orang yang kufur, kita sanggup jadi orang yang pembohong. Ya. Jadi semua itu adalah ujian setelah kita mengatakan iman. Ya. Ujian ini sebenarnya membawa kepada tingkatan iman bagi orang yang faham bahawa ujian itu meningkatkan keimanan kita. Ya. Itulah ujian, adanya ujian. Bukan melemahkan kita, tapi meningkatkan iman kita. Walaqad fatanna, dan demi sungguh telah kami uji allazina min qablihim, akan orang-orang yang daripada sebelum mereka. Mana Allah bukan uji hanya Nabi dan umatnya, tapi juga Allah telah uji umat-umat yang terdahulu daripada kita. Wala ya'lamannallahu allazi sadaqu wala ya'lamannal kadzibin. Dan sungguh ia mesti mengetahui oleh Allah akan orang-orang yang telah benar mereka, benar dalam imannya, dan sungguh ia mesti mengetahui akan orang-orang yang berdusta. Allah tahu siapa yang benar-benar benar, jujur dalam pengakuan imannya, dan Allah juga tahu mereka yang hanya berpura-pura berdusta. Iman hanya sebagai topeng saja, hakikatnya dia tidak beriman. Am hasiballazina ya'maluna sayyi'at, atau apakah telah menyangka ia oleh orang-orang yang mereka mengerjakan akan beberapa kejahatan, an yasbikuna, bahawa mereka luput dari kami. Mana luput di sini? Terlepas daripada azab. Adakah orang-orang yang mengerjakan kejahatan ini menyangka dia boleh terlepas daripada azab kami? Itu bahasa dia. Sa'a yahkumun, amat buruklah apa yang mereka hukumkan. Kalau mereka mengatakan mereka boleh terlepas daripada azab Allah, itu adalah hukuman atau keputusan yang paling buruk buat mereka. Mereka sebenarnya tidak boleh terlepas. Mereka yang mempersekutukan Allah, mereka yang mendurhakai Allah, mereka tidak akan terlepas daripada azab Allah. Kalau mereka mengatakan mereka boleh lepas, itu adalah keputusan yang paling buruk sekali, paling jahat sekali keputusan. Sebenarnya jawapannya mereka tidak boleh terlepas daripada azab Allah. Baik, sambung ayat yang kelima. Man, barang siapa. Kana, adalah ia. Barang siapa adalah ia, yarju, ia mengharap, liqa Allah, bertemu Allah, fa inna, maka bahawasanya, ajala, waktu, Allahi, Allah, la'atin, sungguh pasti datang. Wahwa, dan dia, as-sami'u, yang maha mendengar, al-alim, lagi maha mengetahui. Ayat yang ke-6, waman, dan barang siapa, jahada, telah bersungguh-sungguh ia,
Fa innama, maka sesungguhnya tidak lain, yujahidu, ia bersungguh-sungguh, li nafsihi, bagi dirinya. Innallaha, bahwasanya Allah, la ghaniyun, sungguh amat kaya, dari al-alamin, sekalian alam. Baik, Semak semula. Mangkana yarju liqa Allah, barang siapa adalah ia mengharap bertemu Allah. Fa inna ajalallahi la'atin, maka sesungguhnya waktu Allah sungguh pasti akan datang. Maknanya, barang siapa nak mengharapkan bertemu Allah, maka sesungguhnya waktu yang dijanjikan itu oleh Allah pasti datang. Itu maksudnya. Waktu yang dijanjikan itu pasti akan datang. Itu maksudnya. Wa huwas samiul alim, dan dia maha mendengar lagi maha mengetahui. Jadi kenapa kita menerima Islam? Kita bernabikan Muhammad, dengan kita melakukan perkara-perkara yang difardukan, kerana kita nak mengharap bertemu Allah. Orang yang tidak berbuat demikian, mereka sebenarnya tidak ada keinginan untuk bertemu Allah. Mereka hanya mementingkan asal hidup di dunia cukup. Dah mati tak ada apa-apa, pandangan mereka. Ini semuanya adalah bisikan-bisikan syaitan yang mengajak golongannya untuk memenuhi neraka jahanam. Sebab itu dilalaikan daripada bertemu dengan Allah. Kita tidak. Kita memang mengharapkan untuk bertemu Allah. Dan Allah katakan yang waktu yang kita nak jumpa itu akan datang. Tidak dapat diragui. Dia maha mendengar lagi maha mengetahui. Wa man jahada fa innama yujahidu li nafsi, dan barang siapa ia telah bersungguh-sungguh maka sesungguhnya tidak lain ia bersungguh-sungguh bagi dirinya. Kalau dibahasakan bahasa jihad, barang siapa telah berjihad maka sungguh tidak lain ia berjihad bagi dirinya. Itu makna jihad tu pun masih berbahasa Arab. Maknanya ialah sungguh-sungguh. Baik, bersungguh-sungguh berperang atau bersungguh-sungguh melawan nafsu. Itu semuanya adalah untuk dirinya sendiri. Innallaha laghaniyun 'anil 'alamin, bahwasanya Allah sungguh amat kaya dari sekalian alam. Allah maha kaya dari sekalian alam. Tahu, alam ni makhluk, sekian alam. Mana sekian makhluk, baik makhluk yang namanya manusia, jin dan malaikat. Itu dikatakan alam. Jadi Allah amat kaya dari sekalian alam, dari manusia, jin dan juga malaikat. Baik, kita teruskan ayat yang ke-7. Wallazina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka,
wa amilu dan telah mengerjakan mereka. As-solihati akan amal-amal soleh. Lanukaffiranna sungguh kami mesti hapuskan. Sungguh kami mesti hapuskan. Anhum dari mereka. Sayyiatihim akan kesalahan-kesalahan mereka. Walanadziyannahum dan sungguh kami mesti balas akan mereka. Dan sungguh kami mesti balas akan mereka. Ahsana sebaik-baik. Allazi yang kanu adalah mereka. Ya'malun mereka kerjakan. Ayat 8. Wa wasaina dan telah kami wajibkan. Wasaina diberi perkataan wasa, wasiat, pesan, ya. Tapi yang dimasukkan oleh ayat ini ialah tuntutan, iaitu wajib, ya. Dan telah kami wajibkan, bukan sekadar pesan saja, ya. Dan telah kami wajibkan al-insana kepada manusia biwalidayhi dengan kedua ibu bapanya. Dengan kedua ibu bapanya. Husna berbuat baik. Wa in dan jika jahadaka telah bersungguh-sungguh keduanya, telah bersungguh-sungguh keduanya kepada engkau, saya ulang, telah bersungguh-sungguh keduanya kepada engkau, litusyrika supaya engkau sekutukan, bi denganku, ma laisa apa yang tidak ada, laka bagi engkau, bihi dengannya, ilmun pengetahuan. Fala tuti'huma maka jangan engkau taati akan keduanya. Maka jangan engkau taati akan keduanya. Ilayya kepadaku, marji'ukum tempat kembali kamu. Fa'unabbi'ukum maka aku khabarkan kepada kamu. Maka aku khabarkan kepada kamu. Bima dengan apa yang kuntum adalah kamu.
ta'malun kamu kerjakan. Baik, saya masuk mulai pada ayat 7. Walladzina amanu wa amilus solihati, dan orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Ya, sebab itu iman bukan hanya ucapan, bukan hanya ikrar iman saja, tapi iman perlu kepada amal. Amal itu adalah amal yang soleh, bukan amal yang toleh. Soleh dengan toleh lain. Soleh ni, amal soleh ni amal yang diajar oleh Rasul. Ya. Amal toleh ni amal yang dibuat-buat tanpa diajar oleh Rasul. Dan kita anggap itu sebagai satu amalan. Itu bukan soleh namanya, itu toleh. Sebab kita ni, ibadat ini, sebenarnya kita tak tahu. Ya, Rasul ajarkan kepada kita cara ibadat. Melakukan ibadat. Siapa yang mencontohkan? Rasul. Jadi kalau kita menyalahi Rasul, dan kita tidak selaras apa yang diajarkan oleh Rasul dan kita rasa itu adalah ibadat, sedangkan itu buatan, ya, maka itu dikatakan amal toleh, namanya to alif, ya, bukan sod alif, to alif lam ha, toleh, ya. Kalau soleh, yang ni solihat, amal-amal soleh. Jadi iman perlu diiringi dengan amal. Ya, amal tidaklah amal yang soleh, bukan toleh. Seandainya amal itu benar-benar amal soleh, la nukaffiranna anhum sayiatihim. Ya, sungguh kami mesti hapuskan dari mereka akan kesalahan-kesalahan mereka. Ya, banyak, ya, dosa-dosa kecil atau disebut sebagai dosa-dosa kering. Ya, sudah tentu banyak yang sedar atau tidak sedar dilakukan. Ya, Allah akan hapuskan dengan amal soleh. Contoh, ya, perkataan atau perbuatan yang kita lakukan, dia menghapuskan banyak, ya, kesalahan-kesalahan. Diperumpamakan oleh Nabi, ya, seorang yang mandi 5 kali satu hari. Ya, Nabi katakan, adakah dia meninggalkan daki lagi? Ya, sahabat jawab, tidak. Macam itulah, ya, solat yang 5 waktu. Ya, diibaratkan sebagai orang yang mandi 5 kali, tidak meninggalkan daki. Macam itulah ibaratnya Allah hapuskan kesalahan-kesalahan mereka dengan amal soleh. Wala najziyannahum ahsanal ladzi kanu ya'malun, dan sungguh kami mesti balas akan mereka sebaik-baik yang adalah mereka kerjakan. Itulah balasan yang sebaik-baiknya diberikan oleh Allah kepada mereka yang mengerjakan amal soleh. Baik, wawasaina, dan telah kami wajibkan al-insan akan manusia, biwalidayhi husna, dengan kedua ibu bapa berbuat baik. Ya, bukan hanya manusia yang beriman, tapi manusia yang tidak beriman pun, ya, dalam segi kewajipannya, dia kena menghormati orang tuanya. Apalagi orang Islam, itu lebih-lebih lagi lah patut menjaga dan menghormati kedua orang tuanya. Iaitu dengan Allah katakan husnan. Husnan ni berbuat baik. Berbuat baik ni husnan bukan macam toyib. Bir pun baik, toyib pun baik, ya. Tapi, ya, ahsan daripada ihsan. Artinya lebih kepada perasaan, bukan zahir saja, ya. Tapi, ya, ahsan tu kepada ihsan, mana lebih kepada baik, lebih kepada perasaan. Perasaan kasihan, perasaan timbang rasa, perasaan sayang, ya. Itu ahsan.
Allah katakan dengan kedua orang tua kena buat ihsan, buat baik. Wa in jahadaka litusyrika bi ma laysa laka bi ilmun, dan jika telah bersungguh-sungguh keduanya kepada engkau supaya engkau sekutukan denganku apa yang tidak ada bagi engkau dengannya pengetahuan, fala tuti'huma, maka jangan engkau taati akan keduanya. Contohnya seorang anak dia telah masuk Islam, ya, anak dia Acong contohnya dah masuk Islam, ya, kemudian, ya, si anak ini, ya, walaupun bapaknya tak Islam, dia kena ada hubungan lagi dengan orang tuanya untuk berbuat baik, ya, kecuali orang tuanya sudah halau dia, ya, dan tidak mengaku anak dan sebagainya, macam Nabi Ibrahim kena halau, itu tak mengapa. Tapi selagi orang tuanya masih, ya, tidak, membuangnya, maka si anak ini tetap masih kena buat baik dengan orang tuanya, walaupun dia masih musyrik, masih musyrikin. Jadi si anak yang Islam ni, dia kena bertimbang rasa dengan orang tuanya, dia kena bantu, ya, kekurangannya semua kena bantu, ya. Tapi kalau seandainya orang tua ni suruh kita sekutukan, suruh si anak ni sekutukan Allah, itu tak boleh taati. Macam mana contohnya? Contohnya saya kata si Acong ni balik, ya, Acong ni dah nak maghrib ni, ya, tolong pasangkan colok-colok kat luar tu, ya, tolong pasangkan colok-colok tu, ya, itu maknanya, ya, suruh anak ni buat syirik, ya. Ataupun hari raya dia ajaklah, hari raya dia lah, bukan hari raya Islam, hari raya musyrikin ni, Acong mari kita pergi Tok Kong ambil berkat, ya. Si ajak si anak ni, anak yang dah Islam ni. Kalau demikian tidak wajib ditaati. Si anak kena tegas, ya, mak saya dah Islam ataupun ayah saya dah Islam, saya tak boleh lagi pasang-pasang colok ni. Dan saya juga tak boleh pergi Tok Kong lagi, ya. Sembah-sembah Tok Kong tak boleh lagi sebab saya dah Islam. Saya sembah Allah. Kalau disuruh makan, ya, daging khinzir, daging babi, ya, pun si anak kena tegas, ya, saya dah Islam tak boleh makan, ya, babi lagi, ya. Kalau saya nak makan pun makan yang dah disembelih oleh orang Islam. Si anak ni tegas, kena tegaslah dalam segitu, ya. Jadi lama-lama orang tuanya pun fahamlah, ya. Kau beli-beli tu Acong tak makan pun, macam tu contohnya, ya. Dia dah tahu, ya. Ilayya marji'ukum, kepadaku tempat kembali kamu. Wa unabbiukum bima kuntum ta'malun, maka aku habarkan kepada kamu dengan apa yang adalah kamu kerjakan. Maknanya akhir akan kembali juga kepada Allah, ya, segala apa yang akan dihabarkan, segala apa yang kamu kerjakan. Inilah kebaikan Islam. Walaupun mak bapaknya tak Islam, tapi si anak ni, dia masih boleh berbuat baik lagi kepada kedua orang tuanya sampai akhir hayat dia, selagi dia tidak menghalaunya. Ya, si anak ni dia wajib ambil tahu, ya, kelemahan, ya, orang tuanya, jaga orang tuanya, ya, macam tu lah dalam Islam, ya. Baik tak baik Islam, itu baiknya Islam, ya. Tapi kalau dah dihalau macam Nabi Ibrahim, keluarlah, ya. Tapi kalau masa tu mungkin panas lagi, kena fikirlah, mungkin masa tu panas lagi, orang tua ni marah kerana dia masuk Islam, dia marah, ya, tak apalah, janganlah datang, ya. Dah setahun, dua nanti cuba datang balik, ya. Mana tahu dah sejuk hati orang tuanya, hati ibunya, ya. Ada setengahnya macam tu, ya. Mereka kena marah, mereka terpaksalah keluar, tapi dah, ya, setahun dua kemudian si anak ni dekati balik orang tuanya pula dah berubah elok, ya. Dia tengok anaknya elok, ya, dia pun dah sejuk hati, dah elok. Tapi tinggal lagi
orang tua ni tak nak masuk Islam. Ada setengahnya yang masuk Islam pun ada kerana tengok anaknya bagus, elok, bertambah elok, ya, dia pun berkenan, dia pun masuk Islam. Pun ada macam tu. Ya. Itu maknanya si anak ni kena tunjukkan hormat. Jangan derhaka kepada orang tuanya walaupun dia bukan Islam. Ya. Apalagi kita orang tua kita yang sudah Islam. Ya. Artinya kita pun ya mesti ya, berlaku taat dan ihsan kepadanya. Ya. Baik, sambung lagi. Wallazina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, wa amilu, dan telah mengerjakan mereka, as-solihati, akan amal-amal soleh, lanudakhilannahum, sungguh kami mesti masukkan akan mereka, sungguh kami mesti masukkan akan mereka, bisolihin, dalam kalangan orang-orang yang soleh. Dalam kalangan orang-orang yang soleh. Baik, saya semula. Wallazina amanu wa amilus solihati, dan orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Lanudakhilannahum, sungguh kami mesti masukkan akan mereka fis solihin, ya, dalam kalangan orang-orang yang soleh. Dalam Fatihah selalu kita baca ya, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ya, kita kata ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami ya Allah jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, jalan orang-orang yang Kau telah beri nikmat ke atas mereka. Jadi jalan yang lurus itu adalah jalan orang-orang yang Allah telah beri nikmat ke atas mereka. Tafsiran orang yang beri nikmat ke atas mereka ialah tafsirannya dalam surah ya An-Nisa, yaitu ya minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassolihin. Itu maknanya tafsiran orang-orang yang telah diberi nikmat. Mereka siapa? Minan nabiyyin, daripada para nabi. Ya, wasyuhada, dan orang yang mati syahid. Ya. Wasiddiqin, dan orang yang sangat benar, ya. Wasyuhada, dan orang yang mati syahid. Wassolihin, dan orang yang soleh. Ada 4 golongan ini. Pertama nabi, yang kedua orang-orang yang sangat benar, yang ketiga orang-orang yang mati syahid, yang keempat orang-orang yang soleh. Jadi mereka yang beriman dan beramal soleh, mereka akan digolongkan kepada kalangan orang yang diberi nikmat oleh Allah Ta'ala, yaitu dalam kalangan kelompok para nabi, para orang-orang yang paling benar atau sangat benar, para syuhada, orang mati syahid, dan para solihin. Ya, terkadang kita mendoakan ya, jenazah itu ya semoga ia dimasukkan dalam kalangan orang-orang yang soleh. Sebab ya itu adalah golongan yang akan mendapat kejayaan di akhirat. Jadi rupanya yang kita selalu berdoa siratal ladzina an'amta 'alaihim, itu kita minta. Ya rupanya itulah dia. Ya. Jalan yang Allah tunjuki ialah jalan yang ditafsirkan tadi, termasuk solihin. Ya, kalangan orang-orang yang soleh. Jadi kalau nak masuk dalam kalangan ini, Allah katakan iman dan amal soleh, barulah akan masuk dalam kalangan orang-orang yang soleh. Jangan amal, kemudian amalnya amal toleh, yang macam saya ceritakan tadi. Amal toleh ni amal-amal yang menyalahi Rasul, durhaka kepada Rasul.
Ini tak akan masuk dalam kalangan solihin. Ya. Baik ya, kita Quran sampai situ, insyaAllah akan datang kita sambung lagi. Kita sambung dengan pelajaran selanjutnya. Tengok pelajaran sorof kita dah sampai mana, tamrin dia. Bentar ya. Boleh buka mic tu sampai mana dah? Buka mic ya. Tamrin berapa? 13. Oh, 17, sorry. 17, terdengar 13. Okey. Tamrin 17, ya, kita boleh jumpa dalam kamus perkataan bapa. Ini tasrif misal ya. Tasrif misal iaitu PL mu'talnya di awal. Jadi contohnya ya wajida ataupun wajada. Dalam kamus kita akan jumpa perkataan wajada, ya, terkadang juga ditulis wajida. Kerana kita nak ambil wazan fa'ila yaf'alu fa'i ke bawah, jadi kita bunyikan wajida yang paling patut. Ya, wajida yajidu wujudan. Amarnya jid, nahi la tajid, isim fa'il wajidun, isim maf'ul maujudun, ya, makan zaman maujidun, alat mijadun, madi majhul wujida, mudhari majhul yujadu. Okey, tamrin, ya, latihan yang perlu dibuat. Pertama wari'ah dengan makna wara. Wari'ah mudhari'nya apa? Yari'u. Wari'ah yari'u. Masdarnya waro'an. Waro'an. Amarnya ri, ya. Ri. Kenapa amarnya ri? Sebab kita ikut wazan yaf'ilu, ain bawah. Yaf'ilu. Jadi i tu il. Jadi ri, macam tu, ya. Kalau mudhari'nya yaf'alu atas jadi al. Mungkin bunyinya jad. Tapi sekarang yaf'ilu ri, bukan ro, ya, ri. Nahi dia la tarik. Isim fa'il wari'un, isim maf'ul mauru'un, makan zaman. Mauri'un, alat. Mira'un, madi majhul wuri'a, mudhari majhul yura'u. Okey. Itu makna wara', ya. Nombor 2 makna menerima, warisa. Mudhari'nya yarisu. Masdarnya ya wirsan. Amar ris, nahi la taris. Isim fa'il warisun, isim maf'ul maurusun, makan. Maurisun, zaman. Maurisun, alat. Mirasun, ya. Madi majhul wurisa, mudhari majhul yurasu. Itu makna menerima. Nombor 3 makna binasa. Ya, nombor 5 makna dia binasa. Cuba sebut madi mudhari masdar. Nombor 3 madi mudhari masdar. Cuba sebut. Lagi? Wabika, yabiku, wabakon. Amar, nahi. Bik, la, tabik. Isim fa'il, isim maf'ul. Ya, wabikun, mau bukun. Makan zaman alat.
Ya, mau bikun mi bakun. Madi majhul mudhari majhul. Wubiko yubaku. Ya, betul ya. Okey, nombor 4, ya makna dia bengkak. Ya, bengkak. Ha, bengkak. Jadi madi mudhari masdar, cuba sebut. Ya, warima yarimu waroman. Amar nahi. Rim la tarim. Isim fa'il, isim maf'ul. Warimun maurumun. Makan zaman alat. Ya, maurimun miromun. Madi majhul mudhari majhul. Ya, wurima yuramu. Okey, itu nombor 4. Nombor 5, ya bermakna bertemu dengan setuju. Bertemu dengan setuju. Ya, ataupun persetujuan. Okey, kalau madi mudhari masdar macam mana nombor 5? Ya, wafiqa yafiku wafqan. Wafqan ya. Amar nahi. Fik la tafik. Isim fa'il, isim maf'ul. Wafikun maufukun. Maufukun. Makan zaman alat. Ya, maufikun mifakun. Madi majhul mudhari majhul. Wufiqa yufaku. Ya. Okey, nombor 6 dengan makna sangat marah. Ya, wahira. Sambung. Wahira. Lagi masdar. Waharon. Amar nahi. Yahir la tahir. Isim fa'il, isim maf'ul. Wahirun mauhurun. Makan zaman alat. Ya. Mauhirun miharun. Madi majhul mudhari majhul. Ya, wuhira yuharu. Okey, nak minta letak makna satu. Ya. Kita letak makna ya binasa nombor 3. Binasa. Kalau madi mudhari masdar macam mana? Binasa. Telah binasa ia lagi. Ia binasa lagi. Kebinasaan. Amar nahi. Amar. Binasalah oleh engkau. Nahi. Jangan engkau binasakan. Ya, isim fa'il, isim maf'ul. Ya, yang binasa, yang dibinasakan. Makan zaman alat. Alat binasa. Masa binasa, tempat binasa, masa binasa, alat binasa. Madi majhul, mudhari majhul. Telah dibinasakan ia dibinasakan ya. Baik, yang kita selalu sebut wabillahi taufik wal hidayah.
Ya, wabillahi taufik. Taufik ni daripada wafiqah ni lah. Ya, daripada wafiqah ni. Ya, perkataan ya persetujuan. Ya, wabillahi taufik dan dengan persetujuan Allah wal hidayah dan hidayah. Macam tu, ya. Itu sebab orang sebut wabillahi taufik wal hidayah. Jadi daripada mana setuju, ya, persetujuan. Okey, alhamdulillah mumtaz semua. Bilangan tasrif tasrif misal ya yang ke-17 ni alhamdulillah akan datang ya saya dah hantar tasriful multawi 18 dan 19 tasriful misal. Tasrif yang 18 ni tak banyak sebabnya tak ada contoh yang nak diletakkan, hanya ada dua ya, tetapi sambung dengan tamrin yang ke-19 bab misal ya. Masih bab misal lagi. 19. Okey, insya-Allah sampai sini dulu. Kita akan jumpa lagi nanti insya-Allah. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu